Trapper mo na kayo, Soda. Recall na ako. At mo to. Ito lang tayo. Ang nipis. Di pa ako. Bilis ka. Aray ko. Anyari sa atin. Mag-i-stop Oh my God. Oh, Wag na tayo. Ang Kahit nipis isa na lang, natin, pwede. gagi. Archer, Sige, kailangan ganun na ng lang. scout eh. Ayusin mo, Ning. Langya kang mag-scout eh. Yeah, ready. Drop city na lang muna. Drop city, baba tayo. Bababa lang naman eh. O, slide lang. O, slide gitna. Putang ng nipis natin, boy. Lang, nag-recall Walang na ako. iya. Last one Nadaanan yan, lang last tayo one. dito. Get ready. Hindi Dapat Dapat balik baliktad no? Harap nga yung mga tingin ng brawler natin. The Advance new nga kayo. outlaw. Ready. Balik, 3, 2, 1. DB. Kaya nyo yan. Dapat liaraw ng attendance, no? Ayun nga to. Oo, hindi. Get ready. Dito lang ha. Na-scout na tayo ha. Wait lang. Tara, TN tayo. TN presto. Ready, tara. Gray car. na kayo. Pamulis na Malikod ka lang. Manglikod ka lang, boy. Gray car. Kaya na. Orker. Wala. Putang na, saan na yan? Pan kaya to? Gagi matuto kayo gumamit. Tara, laway. Laway, bilis. Matic sigurado. NR na to. NR na to. C4. C4 lang ha. Dito lang ha. Knock road lang ha. Tara nga, pasok nga eh. C4. Wala na class. Titipin ako, go ba? Dito lang. G1 lang. Yeah, rekas tayo. Pati S po. Asan kayo? Oh, yeah, rekas. Pa-BAT. Eto na, Phoenix ha. Ayun. Tapal tayo dito. Sa baba lang ha. Nasa baba lang. 3, 2, 1. Baba. Sige, baba. Ipit. Render tayo. Yeah, render. Atak pa oh. Sige pa po. Bawas pa. Yeah, bawas pa. Patay na Phoenix oh. Akyat pa C5. Sa may C5 pa po. ka. Hawak ako sa may C5 oh. C5 po, makro ko. C5 po. Dito sa may daan pa po. Akyat pa po. Reso patay ha. Patay buhay mid. Oy, NN lang po. Dito nga, RG Police. Pa-check nga po sa portala ng Phoenix dyan, sa may blue nila. Clear. Check isa mid. Get ready. Ready. Tara nga pa, Jene. Eto, galing nga. Laway Peray. Sige, laway positive na. Sige, road tayo ha. Makapal lang mga yan. Sige, kaya pa natin yan ha. Sige, bawas na lang. Bawas na lang po. Sige, base May tayo. TS sa likod. Okay lang yan. Kapal nila ah. Kaya naman natin mabilis ang RG. Okay, ready. Magpapamid tayo, labas ng NN ha. Ready. 3, 2, 1, tara mid na po. Labas NN, drop city. Jene yan. Tara, outlaw yan. Kaya pa to. Outlaw. Jen. Sa may Jen. Jen po. Wala na. Loway to. Loway positive. Sige, tulala sila oh. Atak po oh. Makro ko ah. Atak ko. Sige pa po, push forward pa. Push forward pa po. Sige, nandito na sa fence oh. Sa may kanal. Ready Phoenix upper right. Nice kayo. Ito pala galing. Ubus, FN. Base tayo. Pwede naman palang ganun eh. Siyempre, manifest ko walang pasaway. Ang bilis mag-forward, gago. Pwede pala eh. Get Kaya ready. naman pala. Abangan Ready. lang boy. Ready. Wala na classing ha. Get ready. Gas lang tayo. Kaya nga, bakal na tayo. Drop city. Bakal. Kaya bakal. Mapapansin yan nila. Eto na ha. Makakat sila. Sige, tuloy. Tuloy po. Sige, i-chase nyo po. May nakatalikod ha. May nalilikod. Sige pa po, bawas na lang. Sige, continuous yung classing sa continuous pa po. Sige, bawas na lang. Sige, base tayo.
Pulisan mo lang konti, boy. Ang kapal. Tong, ganito na lang. Pa-scout mo muna ako bago. Sige, sige. Hindi, pumuepesto nga lang ako eh. Galing nga silang luway niyan. Putang ina, Base binabakan na nga tayo. lang dun eh. Ganun, yeah. Ready. Wait lang, ya. Wait lang. Get ready lang. Parikas po. Di ko nga ding expect na dun sila dadaan eh. Parikas po, parikas. Ready, ready, ready. Thanks, Ready. thanks. Okay. Makapal yan, ya. Get ready, ready. Sige, sige, bawi tayo. Kaya yan, kaya. Hindi nga, slide nga tayo. Drop city, slide, slide, slide. Kulangot, kulangot. Nagpa-OB. Ano to? Yung? Dito lang, dito lang, dito lang. MP police. Second guild data ng MP yun. Ayan mo mag-clash, boy. Ano yun? Tawag yun. Okay. Okay, clear mid. Get ready. Peace lang, guys, ha. Manipis tayo, eh. Isa lang to. Sa police, outlaw. Ito, clashing na police. Clash. Malapit lang yan, malapit lang yan. Yeah, malapit lang yan. Umiilaw yung dalawang guild. Sige, ano lang, pantay lang yan, pantay lang yan. Yeah, ito na ha, pinasuhan ko ng Phoenix. Phoenix na. Sige, wala na Phoenix, basag na sila. Yeah, ako, makro ko. Hawak ko sila. Yan kay Samurai pa, Kill oh. all, Free. Kill all. Yeah, kill all pa po, kill all. Oh, RG ulit. Oh, balik nga tayo. Ulit, pinanggalingan. Yeah, pinanggalingan. Sarap ng boy. Yeah, pinanggalingan. Baba dito slide yung din ano. Dito lang ha. Sumigaw tayo dun, boy. Angat niyo pa konti. Para di tayo kita. Clear DB Ay, DB ano? DB MP. Okay, dito. Akyat. Akyat pang konti. Yeah, rekas ha. Rekas lang. Okay, discard natin. Okay, ready. Oy, dito lang. Huwag masyado kayo nagpabis. Dito lang. Wala isa na to. Scouter lang. Ito na, kita tayo ha. MP nasa kulangot, ha. Sige. Magka-clashing ata. Clashing ko lang. Yan na, Eh, boy. dito na, baba, DB DB yan, DB malilipat. DB. Tuloy natin. Sige, tuloy natin. Wala nang box yung iba dyan, ha. Wala nang box. Yo, na-geno ko pa. Na-attack ko pa. Makro ko. Ito makro ko sa may road makapal. Reso patay. Sige, ubos natin, ha. Sarap, boy. Ganun lang, boy. Yung LL pa po. Reso patay. Sige, reso patay. Incoming pa MP, ha. MP pa. May MP pa. Incoming pa MP, ha. Incoming pa MP. Balik na kayo. Slide ulit, ha. Slide ulit. Huwag nyo na reso pag di nyo may MH. Wala si madam. Balik na. Dito. Slide ulit. RG slide. Patay buhay slide. Rikas Ilang po, slide lang, ha. Ready. Nadisi si Madam Ki. Ay, mate ako, soda. Ay, hindi. Andyan na siya. Okay. Ito lang. Lalapit lang natin yung clash. Huwag sana mag-power. Pare kasi ano, pare kasi yung balasubas. MP yung ano MP. Slope. Low Ay, MP. ano? Nasa mid Destiny. Mid Destiny. Putang ina. Get ready. Aray, Babanggain tayo ng mga... Angat kayo. Huwag yung silip. Huwag sisilip. Wait lang. Ay, may best tayo. Ano Ay, yun Phoenix nasa police Napatay ako, wait lang. Nasa? Police Police daw, police. MP Yeah. nasa low MP. Ito pa. Going OB na yan. Yes, sige. Magkakross yan. Oy. Uy, Yung mas Tama na, isa lang yan. Atras. Ayaw ipupush niyan. Gigil kayo sa isa. Ay, pupus. Atras muna. Ready. Dito na. Tapak mid lang. Tapak mid. 3 to 1, pasok na mid. Get. NN tayo. NN. Ito ha, NN lang. NN po. NN. 3 to 1, drop city. NN. Malilikuran Phoenix. Atak pa. Sige, malilikuran. Push forward natin ha. Push forward pa MP. Yung good boy sa right. Right elbow. Yung good boy ha. Yung good boy. Reso patay. Tapal pa MP. Puta yung ina yung sokso pa. Yebis tayo. Tanginang namang nangyari sa atin doon. Nakatalikod na Phoenix eh. Okay, bawi. 300 damage. Get ready. Ako na Open nga ako. Hindi. Oh. Get ready. Oh, asan yung scouter ko? Ito lang. Wala, mahina. Ready, trap us nga. Mid. Yeah, Mid. Ito ha, atras lang ko, team ito. Makro ko. Hydro lane. 4, 3,
2, 1. Paring na. Ge, paring na po, pa DB Blue. Paring pa DB Blue. Ge, paring pa DB Blue. DB Blue ang classing. DB Blue. Atak-atak ko pa dito, ha. Atak-atak ko pa. DB Blue pa po. DB Blue pa po, DB Blue, labas kulangot. Bilis. Labas kulangot. Putang ina, huwag nyo nangabulin yun. Slide tayo, gitna. Slide gitna. Ganun lang. Patay buhay mid, ha. Ay, baba pala, sorry. Baba lang kayo sa slide boy ah. Angat pa. Pupush tayo dyan. Pag ang lapit natin, pupush tayo. Bah, pumapatay pala si Serpi. Sige, saan yun, Serpi? Wala. Dito lang yan, sa bungad lang. Galing, DB. Angat pa. Ayan Angat na, pa. nasa Blanco side. Angat pa. Check likod ah, baka umikot, Phoenix. Pwede kayo mag-base. Mag-base nga ako. Tara, dito makinig. QC right tayo. Bilis. Okay, QC right. Dito lang, ha. Bypass lang po, ha. Wait lang po. Rights pati, yes, rights. Sa likod. Ready lang, ha. Ito na, tapal tayo, Phoenix. Tapal Phoenix. Get tapal Phoenix. DOPFS. Ayan na, tatapalan pa. Nadjeno ko pa. Sige, nadjeno ko pa po. Tapal pa. DOPFS. Sige, natapalan natin. Sige, ubos. Ubos pa. Sige, DOP pa po. Ubos pa. Nice attack, Ino. Sige pa po, MP pa. Round 2 MP. Giving tayo. Ako gagi. Ganun lang. Pwede na yun. Okay, ready. Pulis na pulis yan. Ganun lang, gagi. Angal pa ba tayo? Mas okay na to, kick mo na yung iba. Get ready. Dark City lang, pa-scout yung bypass, ha. Oh, pa-scout lang, putang ina, ang dami nyo scouter. Putra kayo lahat. Get ready. Doon lang sa QC right. Bypass. Putang ina nyo, dito sila QC. Bypass pa rin ah. Ready. Tara, QC right na tayo. Wala pa QC right. nagkakaabutan lang. Sige, dito lang na. Dito lang. Ayan nyo. Tara na po. Malilikuran MP. Pa-Phoenix pa po. Luwa. Bilis, luwa. Ubus natin. Dalawang guild to. Sige, dalawang guild to. Ito, putang ina. Ubus natin. Balik tayo base, ha. Putang ina. Rap. Okay, balik base. Bilis. Balik na. Balik. Ayun na si Madam P mag-reso dyan. Ayan yung nagpapakot dito. Ayun si Madam P. Ayan nyo lang yung mga umiilaw na nagpapakot. Galawan nila yan. Ayan nyo. Thanks. Okay lang yun. Top 2 ka naman, eh. Ready. Dito lang, ha. Baba tayo, lowest G. Drop City. Papunta dyan. Oh, balik. Tawag. MP nasa red port, boy. Sa ano? BA. Sa taxi. Sa may nok. Nasa low MP lang yun, ha. Low MP lang. Dito lang, hayaan nyo lang. Okay, hayaan nyo lang. Silip nga. Saan sila pumunta? Nasa Silip. tabi ko lang at Phoenix. Okay, dito lang. May lumilikod na brawler ah. Nagpapunta ng Dito lang. OB, OB, pa police side flashing. Ganun kalawang. Police Saan? side. Geto, pwede na to. Pwede pa to. Abol. Ito na, ha. O, putang ina mo, kickjam ka. Tuloy pa po. Hanggang ina niyan. Bilis. Kaya basag yan. Basag, tuloy. Basag pa. Nadjeno ko pa. Na-attack ko pa isang batalyon. Dito sa may makro ko. Sige pa po, tuloy. Sige, tuloy pa. Ubus pa. O, ubus tayo. Ubos pa. Bawas pa. Sige, nareweso lang yung iba dyan. Sige pa po, nandiyan yung MP, ha. Bigay na. Talking lang. Wala na, nakapesto na nga kami pababa nun, eh. Malapit na kami sa may kalawang. Ready. Okay, ready. Wala na clashing, ha. Ayan nyo lang natin. Nakakuha naman ng mga MP doon. Hindi nag-grow na. Nadisi pa. Okay na. Okay, ready. Okay.
Clear dyan. Clear po. Tara nga, red. Okay, drop city lang. Dito lang. Scouter lang to. Okay, dito lang ha. Aha. Clear OSG. Okay, copy. Saan to? Tara nga, palubak na. Wala dito. Saan yan? Okay, palubak na ha. Clear daw yung low SG eh. Okay, palubak. Gray Baka ka? worker yan ha. Bilis. Putang ina mo. Wala dito, gagi. Saan Wala to? din Okay, walker. walker. Loway. Check nga sa bungan. Uy. Pasok nga mid. Mid. Asa, mid? Mid. Gagi. Mid. Ito, patay boy dito ha. 4, 3, 2, 1. Itabol na sila. Sige, atak pa yung iba dito. Sige, atak ko pa. Sige, patay pa yan. Sige, ignore mo na Phoenix ha. 4, 3, 2, 1. Itabol na din Phoenix ha. Damay nyo na Phoenix. Sige, damay nyo na. Sige, base tayo. Tang ina, iyakin nyo na sa tulis. Recorded daw ako. Aray ka. Bilis mo kalo kasi. Putang. Grabe. Naka-speed max na kasi. Get ready. Speed up max. Yan nga eh. Ready. Sige nga, drop city ulit. Slide ulit. Gitna. Pa-DB, ano, Phoenix? Clashing DB. DB. Sakto na to ha. Sige, sakto na yan. Clear na ha. Sige, clear nyo na. Clear na natin. Sige, push forward pa po. Sige, wala na yan. Basag na sila. Basag na. Sige, paling na likod ha. Balik na kayo slide. Bilis. Balik na kayo slide. Kaubos. Slide. Ayaw pa din. Balik slide, boy. Patay namin dito, tol. Wala ano, dyan na MP. Okay, base na tayo. Okay na yun. Yung ano, Talag pa rin yung talaga ano. ka. Kaya na, hindi pinapansin. Ano yun yung ano? Ano yan? Hirap nun, tol, ah. Get ready. Ready, man. Okay, drop city ulit tayo. Baba. Saan yung scouter ko? Nahimik. Teka lang, gagi. Kakapatay ko lang din eh. Dito lang Lag, tayo. saglit lang. Slide. Ticket lobby. Oo nga, pumapatay yan. Napipil ko. Ready. DB. Check lang ha. Check lang DB ha. O, tara, DB libog tayo. Okay, dito tayo pesto. Nasa low MP yun ah. Yeah, ready. TN lang ha. TN lang po. Makakalaban naman tayo dito if ever. Yeah, TN lang. Pa-check nga manggagaling yung Torre. Wala, clear. Yeah, ready. Pa-check nga manggagaling low SG. Low SG, ano, worker clashing, worker, pa low MP. Tara. Malapit na to. Okay, makakat natin ha. Makakat natin. Sige, tuloy ang gampa slide. Tuloy pa hanggang slide pa. Push forward din ha. Push forward. Ubos yan. Ready. Balik tayo pa lubak. Lubak tayo ka ubos. Lubak. Bilis. Lubak. Move na. Yung ano, Ano nga tayo, pwesto tayo sa may ano? Paul Walker. Bilis, Paul Walker tayo pwesto. Paul Walker, dito. Paul Walker, dito lang ha. Wala sisilip sa baba at saka sa taas ha. Gina lang. Ito na, putang ina! Ito na, manggagaling truck. Tapal lang. Sige, tapal na lang. Okay lang yan. Sige, tapal na lang po. Gebis tayo. Putang ina. Naamoy. Magka-clashing. O natsambahan. Hindi. Get ready. Umangat Phoenix. Okay, dito lang. Hindi na natin maabutan yan. Tara. Hintayin sa red ha. 3, 2, 1. Pa-red na po. Hintayin lang ha sa red ha. Ready. 4, 3, 2, 1. Tara, drop city na. Push forward natin. Sige, umiilaw sila doon. Sa may truck yan ha. Paul Walker. Akyat po ha. Push forward sa Phoenix. Okay, Phoenix, akyat. Wala na. Ubos. Nakatapal sila. Sige, maipit yan ha. Maipit sila. Dito lang ha. Sige, pwesto sa may pa-right. Sige, reso patay tayo. Sige, tatapal sila. Ipit sila sa MP. Challenge lang. Sige, may pwesto pa kayo dyan. Tira lang po. Sige, tapal pa. Sige, nandiyan na yung tulala sila. Tulala pa. Preet kayo. Preet pa po. Sige, base tayo. Reset natin. 1k MS ang potek.
Dropper pa naman si Imo. Ako ba dropper? Upan. Get ready. Shit. Dropan niyo muna. Hirap. Get ready. Wala nang clashing ha. Clear mid ah. Meron. Walang Clear mid. flashing, Tara nga pa bridge tayo. Bridge. Drop city. Paano worker yung ano? MP? MP pa low MP. Paano ba? Ge. Copy. Dito lang ha. Bridge lang po ha. Eto lang. Balik. Wala papakita. Wala papakita. Kung mataas lang mga drone ng mga to, sigurado kita tayo. Putang ina nana ko. O, GG ka muna. Dito lang ha. Dito lang. Check na base. Ala Sir P. Lagot ka. Tara, baba. Tore lang. Get ready. Angat. Wala, oh. Kaya yung net. Uy, angat. Wala. Nasa DP yung MP. Balik base na may ano lang, bukana lang dyan ha. Naipit na sa. Okay, dito lang. Tago sa dulo Sir P. Gagi. Bilisan mo. Okay, dito lang. Sige nga, pasok na nga base. Konti natin. Langyo. Phoenix Agent. Agent. Sige, copy. Nag-move na sa atin. Ready. Clear mid ah. Clear mid. Ready lang. MP nagpa-worker. Ay, Phoenix to. Clashing lang MP. Pasok mid. Ready. 4, 3, 2, 1. Power care po. Luwan, Lompi. Ito, positive sa may slide. Positive sa may slide na Lompi. Ubus pa. Nalikuran sila. Okay, nalikuran pa. Sige, angat na po. Angat na sa may pabato. Makro ko. Angat sa may pabato. Sige pa po. Ang dami nyo naman dyan sa labas. Akitin nyo. Okay, RG Lubak. Okay. Move na agad. Move na kayo. Manipis ng Destiny, no? Okay, takbo. Hindi, makapal. Makapal. Clear worker. Atras nga, billboard. Pasok tayo, kulungan. Natuto na ako eh. Kulungan tayo. Sa ano? Mid Sa Destiny. SR. Kulungan. Nagpa-mid sila. Okay, dito lang. Patay buhay sa may red ha, yung mga kakabuhay lang. Gerekas lang ha. Patiest ako. Hindi na ako papahabol sa kanila. Hindi na ako nagkita. Malaki dyan. Okay, ready. Wait lang. Parekas muna ako. Ay. Ning, akitin mo nga yung yung MP base. Madali ka eh. Sige, akit kita. Eto. Okay, akitin mo. Putang ina AIDS. Ito na nga. Isa lang. Ay, Scouter. Na-scout na tayo, bro. Nangingitlog tayo dito, bro. Ito mo. Live yata yan. Mid na yan. Malayo nga lang ha. Sana gray car to. Eto, lorping nga. Positive gangin ha. Positive po tayo na. Sineswerte pa tayo. Sige, mahal tayo ng langit. Sige, tuloy nyo po. Gray car pa yung MC. Putang ina, mahal tayo ng langit. Sige, dito lang. TN. Sa may portal ha, portal. Check nga lawa. Nakikila scouter. Wala pa worker. Clear worker. O, pacheck nga lawa. Ako na nga check lang eh. Worker Phoenix. Aray ko. O, tara. Dito lang ha, dito lang. MP mid. Magka-clashing sa ano. Yere. Ayan nyo lang. Magka-clashing doon. Ito na, tutulungan na, TN tapal. TN tapal. Tapal. Sige, tapal. Spread lang. Sige, wala matatakot. Nasa road na yung makapal. Sige pa, emping coming. Sige, base tayo. Tayo yung Pinush. Gago daw tayo. Meron naman. AJ na mga gagong to. Makapal talaga. Utang ina, ito na, ready. Nandun lang sa ano ha. Tara nga, red. Bilis, red. Ready, 4, 3, 2, 1, Trap City. Nag-RG na lang ata. Grass lang muna. Pareso sa Serpi. Grass lang. Nasa grass ha. Ay, nasa lawa, Phoenix. Nasa lawa. Atras. Eto, pushing na.
Dito lang ha, tatapal tayo. Sige, tatapal. Sige na, Geno ko pa. Sige na, Geno ko pronta. Sige na, Geno pa ni Sammy. Sige pa po, naatak pa, na Geno ko pa ulit. Sige pa po, tapal pa po. Spread ka. Spread. Putang ina, ba't may nasa taxi? Sige, ubos pa. Likuran mo, YG. Sige pa po, bawas pa po. Sige, base tayo. Sige, base. Flashing pa rin dun ah. Continuous ah. Yeah, ready. Dami papatay. Hintayan. 4, 3, 1. Pasok na red. Red. Grass lang yan. Drop city. Push na. Killer red tayo. Killer red. Oh. Atak pa. Clean up na lang. Nareso yung iba dyan. Clean up pa po. Ubos na. Balik pinanggalingan. Tulungan to. Kulungan. Sige, kulungan. Nagkano tayo dyan eh. Kulungan. Okay, ready. Ning! Akit ka MP base, dali. Wala, mahina. Para makita naman ako. Okay na. Wala. Scouter lang yan. Nasa top yung mga nagkukot natin. Ready. Get ready. Uy, gagi kayo. MP base. Wala. Lubak. Ito lang guys. Sino Plexiglass na scout tayo ha. Wala. Ina mo. Ready. Balik. TN. TN. One time lang. Mahal tayo ng langit. Wala. Ito DB. Clean up DB. Atak ko dito sa may macro ko. Ubus na lang natin. Putang ina, pakapyaw na lang kinakain natin. Get ready. Medyo malayo. Dito lang. Tara nga, slide SG. Alam na natin, taguan natin eh. Tara, slide SG. Yung konti, pwede manggaling Phoenix sa mid. Ready. Angat konti ha. Angat. Flashing mid, positive. Ready. Basta lang sa mailong lang po. Ready. 3, 2, 1, turanin mo. Kita ball na sila ha. Hydrolane yung iba. Hydrolane ka. Push forward na. Push forward na. Hydrolane makapal. Hydrolane pa po. Push forward pa po. Ubus pa. Ubus pa. Yung C sa gilid ha. NN baba yung C. Yung C pa po. NN baba pa. Ubus natin ha. Ubus natin. Balik base. Dito. Tara. Low SG. Utangin na. Kuha ka na lang sa loob niya ng reto. Slide lang ulit. Dali, akyat. Yung patay, baba slide. Baba, dali. Okay lang yan. Oy, kalate, huwag tumungod, kalate. Dali. Akyat pa. Angat kayong konti, baka yung, tayo, aklas dyan. Ready, try, mid ulit. Kapag wala, sa ano yan, worker yan ha. Pasok ko yung mid. Clear. Wala. Nope. Ay, saan po? Wala dito. Tuloy. Epen. Baban sabungan? Sabungan! Sa bot spot! Sabungan! Yes, sabungan po! Sabi Epen lang ha. Tumatapal yung Phoenix ha, tumatapal. Sige pa po, likod pa po. Sige, soda, likuran mo soda. Sige, ubos pa. Umiilaw tayo. Umiilaw pa tayo. Bawas pa. Killer red. Base tayo. Nyarap. Ubus din yung Phoenix. Tamang na. Na tayo kanina. End up rin na ulit. Di kasi nakakapag-clash kasi sila talaga eh. Tayo, ano lang tayo eh. Kulakot na lang kinakain natin. Pabalang natin eh. Get ready. 3 PT lang ata tayo? O 4? Get ready. Ready lang ha. Sige, baba ulit. SG. Nipis, solid. Alas 10, sana makapal. Dito lang. Check nga DBs ha. Wala. Tsaka isa sa mid. Ito mid Phoenix. Okay, dito lang. Wag nyo lulur. Atras nga konti. Gawin low high. O, sige, ready. Tara nga. At long tayo, pwesto. Sa milong pwesto. Pa-check DBs ha. Okay, long pwesto. DB blue lang ha. DB blue lang. Nakita na kaya.
Kita na tayo ha. Babalik ata sila. Uy, gagi, DB Blue lang po ha. Gagi kayo. DB Blue lang. Ang dami nyong naman. Relax Magkakaroon lang. Clashing Low MP. O, tara na po. Low-MP, tara. TN. Low-MP tayo dadaan. Low-MP Greycar. Gaya Low-MP Greycar po. Gaya Low-MP Greycar. O, ito tulala sila o. Gaya push forward na. Gaya push forward. Macro ko. Ito macro ko. Ang dami ko ng attack. Ubus pa. Gaya ubus pa. Ang dami pa dito. O, yung turrets pa dito. Yung Archites o. Ubos. Balik nga tayo. TN. Bilis. TN. Uy, TN na daw. Get TN. Sa may portalan ha. Epis namin na sila. Gagi, epis nyo. O, di ba? Nakarami tayo. Ready. Teka lang, Ito na. Tara, bridge. Akit, bridge. Takbo, bridge. Bilisan nyo. Get, bilisan nyo. Takbo, bridge. Clear lawa. Get, akit pa. Akit na po. Pushing sa atin ha. Ready. Baba. Wala. Dito, tore. Ito na, gasing mo. Ipit yan. Sige, sausaw na. Yes, sausaw na po. Atak ko dito, oh. Oh, ito, hawak ako, bayago. Sige pa po. Ubus pa. Phoenix pa. Phoenix pa po. Ubus pa natin. Putangin na, ubus natin, promises. Putangin na, minalikod sa inyo. Ubus pa, Preet pa po. Incoming MP pa. May MP pa. Putangin na, kahit pa naubos, gago. Tangina, di ako makakil. Ipasa mo na lang yung scout. Baliw. Okay lang, sige. Support daw DB o magka-clashing na doon. Pwede mag-commit. Okay, ready. 3, 2, 1, tara mid tayo. Okay, mid. Dito lang. Pwesto sa mid, tanawan TN. Tanawan lang. Ready, 3. Wala pa. Wala pa. Tara. Pwesto na tayong konti. Dito. Greycar. DB daw ga. Yeah, Greycar. Phoenix nasa lawa ata to. Atras po. Bilisan nyo, umatras na kayo, tanawan. Sige, tatapalan ko to. Sige, atras lang. Sige, tapal lang tayo dyan. Matay buhay mid. Tapal na, pumapasok na MP. Tapal na. Sige, tapal pa po. Malilikuran sila. Ubus pa. Sige, bawas na lang po. Sige, base tayo. Hindi talaga tayo may mag-overextend. Pupus talaga tayo. Huwag ka kayo kasi mag-overextend. Nakikita tayo. Get ready. Drop city ulit. Tiis na lang. O, na-scout tayo nito ulit sa... Patayin nyo nga. Ayun ako napapatay yun. Yeah, dito lang. Pa city ako. DB Lubog clear. Hindi, DB Lubog MP. Yeah, balik dito. Okay, Balik. bumalik ng base. O, pupus na naman yan tayo. Tingnan nyo man. Ay, baka pwede naman yan. O, dito lang. Wala tayong magagawa dyan kahit gusto nyo mag-kill. Ready? O, pesto na, gitnang slide. Ready? 3, 2, 1, DB na, DB. Takbo na pa, DB. DBTN, Greycar. Positive. Wala, gagis. Nasa mid ata. Ako, nagpamit ako eh. Ito, worker road po. Ganang jello kang dami dito, oh. Hatak-hatak ko isang batalyon. Sige pa po, worker road pa po. Ubos ka, reso patay. Check manggagaling ng sabungan, ha. Reso patay. Wala, clear sa bungan. Okay, tayo sa bungan. Positive. Kasi di, patros tayo, Lompi. Bilis. Takbo na. Dito, kunin natin slide nila. Dito, slide nila. Slide nila, ha. Atras ka nila, sa base nila. Bilis. Takbo sa base nila. Ready. Wait lang, ha. Ayan lang natin sila. Okay, magpo-port tayo. Ito, magka-clashing sa TN ha. Hindi, wala. Nagpalo MP yung ano. Yung Green ng DP daw ka. Okay, dito lang. TN sila. Patayin sila. MP nasa slide. Gilid ah. Ayan nyo lang. Putangin na, mawawalan na kami ng buffs ni Samir. Ayan nyo lang. Okay, magpo-port din tayo. Maganda yung portalan ng mga to. mamaya. Wait. Oh.
Samir, dito tayo. Get ready lang. Saan yan? Saan to? DB ata Doon, yan, sa may DB ano. DB ata yan. Tara, green. Green. Ano, clear DB. Low Ano, MP. low MP. O, tara. Pwersado na lang yan, malilikuran natin. Pwersado na lang yan, pwersado. Palubak daw. Wala na Lubak. ba, ano? Push forward natin lubak. Push forward natin lubak. Push forward na po. Sige, nag-RG pa to. Nag-RG pa sila. Nag-RG pa sila. Tuloy lang. Sige, sa may breaker pa. Sa may kanal pa. Sige pa po, ubos pa yung basic sa likod nyo. Sige pa po, nandiyan ang MP. Huwag bigay na. Utang na, low MP lang yun. Sinabi ko naman na yung ano, nasa low MP, di ba? MP. Sabi ni Ning, DB daw. Get ready. Talagang Ning talaga. Otak ka na, boy. Get ready. Nagpalabak sila. Ano yan? Get ready tayo. Get red lang. Get red lang. Red lang po. Wala sisilip. Red lang po. Red lang. Get ready. Ready. Nagpatanawon, Get ready. Nandiyan sila karot. Wala, MP, wala. Tanawan. Tulits the scouter lang. T17! Nasa ano, Torre, Phoenix. Uy, atras. Atras. Likod building. Papunta na dyan. Likod building. Dito nga. Siksik sa makro ko. Muntik ako madibap. Eto na, incoming na. Tapal tayo. Get tapal. Atak pa. Sige, diskarte lang. Sige, ubos tayo. Bullshit. Ano yun? Yeah, bumabawas pa sila karot doon. Okay, basta layo yung ano, MP. Wala, tago pa rin sila, boy. Naligaw. Naliligaw, nag-iikot. Marikas po. Get rekas lang ha. Get ready. Marami Ready. pitch po. Thank you. Doon ata clashing Ata magka-clashing. sa red Doon lang yan, ata. boy. Yun na. Red. Yan. Red, Ayan, Phoenix ha. 4, Light. 3, 2, 1, itabol. Sige, sausaw na pati MP. Pati MP. Sige, luwa na. Pumasok na ako. Macro ko. Sige, ubos na natin. Push forward. Ubos yan. Patay boy red. Pareso. Ulat nung ano. Uy, tago agad. Balik. Likod building nga po. Likod building. Ito na, Harap. galing taxi. Ready. Sige, harap na natin. Harap na natin. Sige, harap na. Kaya okay lang yan. Malikod pa ng ano yan, mga MP. Kaya okay lang yan. Minadali din natin. Naubawas pa tayo. Wala pa, kuya. Di top 2. Ready, ayun yung classing ha. Ready, 4, 3, 2, 1, tara na po, red. Eto ulit, bibig na ako. Iwag sa may parang sigas ha. 3, 2, 1, itabal na sila. Kilo red na po. Kilo red, dulo nyo. Gay, dulo nyo, hanggang likod building pa to. Gay, likod building pa to. Ubos. Ready, kulungan tayo. Bilis, kulungan. Bilis, kulungan. Main sila, kay. Main sila, kay. Okay, clear lawa. Sino may mega? Shot natin. Nice Black na, out. Bernard. Talaga, laging 24. lamang ng isa sa akin si Mayo. Ayun, lawa Clear. Okay, ready. Hindi bilabog MP. Madrop City. Ready lang. Di bilibog MP. Positive boss. Nasa truck yung Phoenix. Sige. Nasa Madrop mega. top ng Phoenix. Sino may mega? Sige, Asa truck sila? Nasa truck yung Atras Phoenix. dito. Ay, atras dito sa may macro ko. Atras dito. Ano? Nasa Tori yung MP. Atras ha. Ready. Cha-challenge natin ha. Cha-challenge natin. Ready FS, DOP na lang siguro. Ready FS, DOP na lang. Hitter, atras kayo ha. Eh, Yeah. wala. Yung mga brawler dyan na magigilas ha. Ready. Ito na. Lopi, bilis. Ito na. Sige pa po. Atin to. Tuloy. Greeker. Ito na po. Tuloy nyo. Ituloy nyo. Naatak pa sila. Atak pa to.
Nandito, kinakain ko ito. Makro ko. Sige pa po, atak pa. Push forward pa sa may TN makapal. TN road pa po. Sige pa po, ubos pa. Nakaipadrino yung iba. Ge, bounce pa. Ge, base tayo. Padrop may ganing. Siguro din tao ni Bernard. Nagbabida. MP. Get ready. Padrop may ganing. Padrop may ganing. Tingnan nyo yung kill nila sa death natin. Meron daw Sa blue. Pulis Blue. talaga. Get ready. Tayo na mo, nakaigo pa. Yeah, drop city, slide lang. Nakaigo. Drop mo nga yan, boy. Hydro Phoenix. Okay, dito lang ha. Wait lang. Huwag niyo ilot, This, Hydro? this. Yun na. Clear Pasok mid. Clear. Hydro link daw yan. Atin pa rin to. Hydro ata. Hydro loway. Pasok mid, dali. Saan kayo? Positive. Mid. Loway, dali. Daan na tayo mid. Sige, daan na tayo sa mid. Loway to sa may baklaan. Loway sa may baklaan. Sige, pasukin na natin, Phoenix. Sige, Phoenix, Nadeno ko pa, Atak ko po, Sige pa, dulo. Sige, dulo. O, baklaan tayo. Baklaan. Pizza. Get ready. Sabungan clear. Tangina mo. Ito, ngayon na nakabul yung AA. Phoenix nasa upper high. MP nasa di salong. Sige. Boba na, Lord. Tapang lang, ha? Dito lang, baklaan lang, oy. Baklaan lang, putang ina yan. Puta, nakat kayo, di ba? Puking ina naman kasi. O, tapa lang. Sinabi na nga. Ayan lang. Atak lang, oh. Okay, ready. Tara. Labas na konti. Labas na po. Labas na. Okay, labas na. Hatahan niyo yan. Hatak pa. Sige. Kunin niyo yung long. Masikip yung long. Kunin niyo na. Masikip yung long, promise. Masikip yung long. Sige pa po. Masikip yung long. Kunin niyo na. Sige pa po. Yung mga nasa mid pass. Sige, patay pa. Pasok baklad ka, ubos, ha. Gumawa lang kami ng magandang daan, boy. Pasok na, dali. Ako, may katabi kang kalaban. Puta, hindi. Tumataas nga lang ako, eh. Nagpasabungan na. Baklaan lang kayo, ha. Sabungan Phoenix. Pareso ako. Get ready. Tara, pasok ng mid yung mga nandito. Pasundo kami, pasundo. Mid bilog. RG mid bilog. Ito rin kita natin. Galing. Uy, Tapal na. Okay lang yan, sige, tapal lang. Bounce na lang kayo, bounce na lang. Okay, bounce na lang. Yun na, malilikuran sila ng TM. Get ready. Papasok na lang tayo mid, ha. Rekas agad, boys. Tigas agad. Magpapamid tayo, persa tayo pa DB Blue, ha. Ready. 4, 3, 2, 1, pasok na mid. Atras ng konti, DB Blue, ha. Dito lang, makro ko. 4, 3, 2, 1, killer red na tayo. Yeah, killer red, DB Blue pa yung iba. DB Blue, wala na. Atras tayo, base. Kulangot. Pacheck nga isa sa DB. Slide nga. Kakaano pa lang, kapatay pa lang. Uy, apat na lang, YG. Slide. Tingnan yung mega ko. Tingnan yung shout ko. Hello. Wait lang, kuya. Ready, tara, pasok mid po. Pasok niyo mid. Low MP ata to, low MP. Positive. MP slide. Ito, tanawan po. Tanawan po. Atin pa to, putang ina. Nadyan ko pa. Puking ina, sige pa po. Push forward. Sige, ubos. Balik. Dito na lang. Dito na lang. Grabe si YG. Mitch. Ito na nga. Ito na, ready. Dito lang, tanawan lang, ha. Okay, dito lang, ha. Tara nga, baba nga sa mid. Eto na, galing ang low MP. Okay, dito lang. Tapal na lang sa mid. Tapal sa mid. Okay, tapal po. Okay, nadyan ko pa. Putang ina. Nadyan ko pa. Tula na. Sige pa po. Ay, takata ko. Sige, Phoenix pa po. Sige, bounce pa. Bid bilog. Ayan, bumababa pa sila. Okay, killer red po. Killer red. Ay, ikaw. Pwede pa to, rekas agad.
Di Rekas po, makakabot rekas, yan. rekas. Sige. Bawas pa po, bawas pa po. Yes, GG. Tinalo ng 30. Pangilan kayo, pangilan kayo. Top 2, tinalo ng 30. Oh, Hindi nakadami si Sir Yung Vic. mga- Sayang.